Bhakti Rasayana Sagar ki jai, Srimad Bhagavad Gita ki jai, Satveta Bhakti Vrinda ki jai. All glories to the Son, devotees, all glories to Shri Gauranga. Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Swarnabhuktam Bhayamgadati Swarantikam Panchadopatram Vyascha Kripa Shantu Devacha Patitanam Pavya Vaishnavim Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasati Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Mahaprema Prabhu Bhima Kshadyadam Shapurushabham Tevanam Sarasasakam Krishista Bhagavan Chamsime Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Hare Krishna. So, any specific requests?
Yeah. Yes. Okay, maybe another remember some verse. Let's see. 434. Oh, last verse of chapter 4. Yeah, spiritual intelligence. Well, the one we read on Sunday. 43. 443. 343. 343. Let's see. Okay. What is spiritual intelligence? Okay. Okay, so chapter 3 is entitled Karma Yoga, text 43. 今日はバガバッドギーターの3章の43節、カルマヨガの最後のところです。Evam buddhe param buddha samstabhyatmanam jahi shatrum mahabaho kamarupam dasudam evam buddhe param buddha samstabhyatmanam jahi shatrum mahabaho kamarupam durasudam evam buddhe param buddha samstabhyatmanam jahi shatrum mahabaho kamarupam durasadam Evam buddhe param buddha samstabhyatmanam atmana jahi shatrum mahabaho kamarupam durasadam. Evam buddhe param buddha samstabhyatmanam atmana jahi shatrum mahabaho kamarupam durasadam. Evam, thus, buddhe, to intelligence, param, superior, buddha, knowing, samstabhya, by steadying, atmanam, the mind, atmana, by deliberate intelligence, jahi, conquer, shatrum, the enemy, mahabaho, almighty armed one, kamarupam, in the form of lust, durasadam, formidable. Translation and purport. Besides Jay, who has an English text anyway, anyone else does not understand Japanese? Everyone understands? So we can just read Japanese translation and purport. Okay. では43節。お有志アルジュナよ、このように本来の自己は五感と心と知性を超えていることを知り、精神的知性、クリシュナ意識で心を制御し、精神の力で欲という悪ことを知らぬ敵に打ち勝て。解説。このバガバッドギーターの第3章は、クリシュナ意識になれという決定的な命令である。自分はバガバーンの永遠の従者であると知ること。自己は究極的には無に帰するのだというような非絶対真理が人であることを認めない空虚な考え方をするな。
こう教えている。物質世界で生活をしていると、母体はどうしてもある量の物質を占領したいという欲を持つようになる。主人面をしたい、感覚を楽しませたい、この2つが制約された魂にとっての大敵である。しかし、クリシュナ意識の力によって、五感と心と知性を支配することができる。仕事や義務を急に掘り出すようなことをしなくても、クリシュナ意識が強まっていくに従って、知性の針は正常な事象を示して不動となり、感覚や心に左右されない超越的な境地に入ることができる。第3章の全体はこのことを語っているのである。人間としてまだ未熟なうちは哲学的な施策をしたり、思案をしたり、いわゆるヨーガの姿勢などで人為的に感覚をコントロールしようとするけれども、こんな方法では決して悟りの生活の助けとはならない。もっと知性を高めてクリシュナ意識の修行をすることである。Okay. Evam buddhe param buddhvasam stabhyatmanam atmana jahi shatrum mahabaho kamar pamdura sudam. Thus knowing oneself to be transcendental to the material senses, mind and intelligence, Almighty Arjuna, one should steady the mind by deliberate spiritual intelligence, Krishna consciousness, and thus, by spiritual strength, conquer this insatiable enemy known as lust. Any questions? Yes. Okay. How to know this higher intelligence? What is higher intelligence? So higher intelligence means guidance by the Supersoul. Because Srila Prabhupada explained that intelligence and Supersoul are next door neighbors. So intelligence is in between our mind and Supersoul. Basically, this is the position. And so intelligence can be either influenced by the mind or by the Supersoul. And we know that intelligence is influenced by the Supersoul when whatever we think is confirmed by Guru, Sadhu, and Shastra. So, therefore, as my Guru Maharaj often says, if we don't have intelligence, meaning spiritual intelligence, we can borrow from the spiritual master. 高い姿勢についての質問です。それはどこから来るんでしょうかの答えです。それはスーパーソウルからのガイダンスであるというのが答えです。そして、スーパーソウルというのの影響によって知性が与えられると。で、スーパーソウルはの知性というのはグル・サドゥ・シャストラという権威からやってきます。そしてグルという媒体を通して知性が与えられます。Ribo, everything perfectly memorized and translated. Jai. Nitai San Prabhu ki jai. Yeah, this is the idea. In the beginning, our spiritual intelligence is not very well developed. Therefore, we take guidance from spiritual master. We read Prabhupada's books, and we take advice from other devotees, senior devotees. 最初にあたって精神生活の始まったあたっては特に、そのスピリチュアルなガイダンスが必要なので、それはシラパパの本、そしてシニアの献身者からそのガイダンスをいただきます。But of course, we have to have a desire to be guided. Otherwise, not even Krishna or Guru will guide us. それは私たちが望んでなければなりません。それによってそれが与えられます。As one devotee wanted to leave the devotee association and do what he wanted,
and the other devotees were telling him that this is the wrong thing to do. まあ、例えばある献身者がこの、献身者の集いから離れようとすると。そうするとそれはそういうことは間違っているよと他の献身者からアドバイスをもらいます。But then he came to Srila Prabhupada and he said, Srila Prabhupada, this is what I want to do, and I want your blessings. まあ私はその方は、まあ、実際の話ですね。シーラ・プラパードのところに行って、私はこのソサエティから、離れようと考えていると。どうか私に、祝福を与えてくださいと言いました。And Prabhupada said, yes, you can have my blessings. いいでしょうと、私の祝福を差し上げますよ。But then this devotee came out and he told that Prabhupada gave me full blessings. Came out from Prabhupada's room. そしてその人はプラパードの部屋から出て行きました。And 出てその人は私はプラパードからものすごく祝福をもらいましたよというふうに他の献身者に伝えました。And the other devotees were saying, well, if Prabhupada is not correcting you, means he gave up on you. Prabhupada not correcting means Nihon? It's not correcting, so Prabhupada gave up. Give them problem. でも、なんか諦めちゃったんでしょ。そうそうそう。何も言ってないから、多分プラパードも。プラパードはその人のことを諦めてしまった。Gave up means lost hope. 望みを失ったという。And this devotee became very afraid, so he came back to Srila Prabhupada. He said, is it? And he was asking Srila Prabhupada, is it true? If you don't correct me, it means you already gave up on me. その献身者はとてもそれに対して恐れて、プラパードのところに戻って、私のことについて、望みを失ってしまったんでしょうか聞きました。And Prabhupada said, yes, it is true. そうだよ、それは本当の話だ。Because you are so convinced about, what you want to do, and you never ask me what I want. You were only telling me what you want. であなたはもう完全に出ていくことに確信を持って私にどうしたらいいかということを聞いたわけじゃなくて決めてしまったでしょう。And Guru will never give an instruction which he knows that disciple would not be able to follow. Guru never gives instruction if he knows that disciple is not capable of following. そのグルは決してその弟子がその教えに従わないような決意をしたならばもうそれ以上は、意見は言いません。Because then it will be not just material desire, but it will be offense towards spiritual master, which is much worse. ですからもう物質的なこと、さらにこの精神指導者に対する、侮辱というのはとても大きな影響力を持っています。And offenses in Krishna consciousness are much more dangerous than just material desires. クリシュナ意識において物質的な欲望よりもクリシュナデボティクリシュナに対する侮辱というのはとてももっと大きな影響力を持ちます。Like one time I was at the festival with one very great devotee, Tribhuvanat Prabhu. That was in UK, Glastonbury Festival. ある日私は偉大な献身者トリプラブがそのイギリスでの話です。の人。And one devotee from his group, he was associating with some, critical devotees belonging to some other group. 他のグループがまたいて、その人たちはとても批判的な献身者、批判的な人たちでした。And those devotees were blaspheming,
all ISKCON gurus and everybody were very offensive. その人たちはとてもグルとか、また献身者にとても侮辱的な態度をとっていました。And Tribhuvananda Prabhu chastised that devotee. He said, "Don't listen to these people." そしてトリバナナンダプラブはこの人たちの言うことを聞かないようにと言いました。And he told him, you know, like this was rock festival, Glastonbury festival. He told him, you know, even if you go and you take drugs with these people, you drink alcohol with these people, and you have all kinds of illicit connections. And after this, if you come back and repent, Lord Chaitanya will forgive you, and you can continue with your devotion. そのトリバナプラブが言ってましたが、これはロックのお祭りだったわけで、ですからそこではドラッグやアルコールや不正な何やらそういうことがあるわけですが、しかしそれらをしたとしてもその後で反省して、また献身者奉仕を始めることは可能です。But if you offend devotees, Lord Chaitanya will kick you out for a very long time. You will not be able to come back. しかし、献身者に侮辱を犯せば、とても長い間、またずっとまた元に戻ることができないかもしれません。できないでしょう。Just to show, you know, how much more dangerous it is to offend devotees than just, you know, to become victim of material desires. ですから、この物質的な望みを持ったことよりも、それを満たすことよりも、もっと危険なのは献身者に侮辱をすることです。という。So therefore, spiritual master will never give any instruction which disciple would not be able to follow, because in this case he will be offensive towards spiritual master. ですからその、精神指導者は弟子ができないようなことの命令は指令はしないわけです。So, therefore, yes, that spiritual intelligence is always available, but we have to have a desire to have it. 精神的な知性というのは、いつもあるけど、望んでなければそれは与えられません。For that, we have to forget what we want and think about what Krishna, Guru, and devotees want. ですから、我々がこれが欲しいということよりも、そうではなくて、クリシュナやグルが何を欲しがっているか、それを思うことです。Because this is the main difference, that lust means acting for myself, and love means doing what Krishna, Guru, and Vaishnavas want. ですからこれは、欲望というのは私のという、そういう考え方から。しかし、愛はグル、クリシュナ、ゲボティのが何を望んでいるか、その違いです。Yes. Okay. Sounds like ideally one's personal intentions and also the devotee community's opinion and the Shastra and Guru should all be in kind of perfect alignment, balance. I'm just wondering why this is not the case. Is there one in particular that should be prioritized or given the most attention? Especially when, for example, it's like a large community of devotees and they're advising against something, or basically when they're not all working together, which one should you kind of give the top spots? Yeah, but Sadhu kind of, I mean the devotee kind of community in general. Yeah, well, I understand what he's talking about. And also your personal ideas. So, the summary is, if there are difference of opinions on the same subject, what should be given a priority? 質問は一つのテーマに対して違う意見がそれぞれあると。そうするとどこを原則としてそれを判断したらいいか。
There is one verse in Mahabharata very similar to what Jay was saying. Tarko pratishta shrutayo vibhina nasav rishir mattam yasya nabhinam dharmasya shastra vihitam guhaya mahajanaya nagata supantha. So it says that Tarko pratishta shrutayo vibhina, that Shastras, they support it, whatever you want. For any idea, you can find some relevant quote in Shastra. まあ、シャストラというのはあなたをサポートするわけですが、どんな望みを持ったとしてもシャストラの中にあなたの望みを叶えるという、そういう性質があります。And Nasav Rishir Yasyamatam Nabhinam. And different rishis or different sages, they also have different opinions on everything. まあ、それぞれリシ、それぞれの聖者、それぞれの意見がまた違っています。And sometimes we have rishis in ISKCON, and they also have different opinions on the same subject. まあ、イスコンにおいてもリシが、一つのテーマにおいて違う意見が出てくるということが、まあ、あるわけです。So then, what do we do? That Shastras, they say different things, and devotees say different things also. シャストラにもそれぞれ違いがある。献身者にもそれぞれ違いがある。まあ、どうしたらいいんでしょうか。And therefore, this verse says, Dharmasya tattva vihitam guhaya mahajano. That the truth of Dharma is hidden in the hearts of Mahajans. ですから結論はダルマの中のその真理というのはマハージャナ、偉大な人のハートに隠れている。And therefore, Yanagata Sapantha, we should just follow in their footsteps. ですからそのようなマハージャナの史跡に我々は従います。And so for us, it is very simple that we have our Mahajan, Srila Prabhupada. 私たちはとても簡単にそれがわかります。それはシラプラパラは私たちのマハージャナです。Who perfectly represents Guru Parampara. まあ彼はグルンパランパラのからの継承のプレゼンテーションされた方です。Srila Prabhupada was saying that I have no credit. The only credit, if you want to give me, is that I haven't changed anything. I just gave every Krishna consciousness as it is. クレジットって貯金？クレジット貯金？何を変更しないでそのまま全部。ああ、そうか。まあ、プラパダはその経典の詩を何も変えずに私は与えました。And so, therefore, it is very important for us to read Srila Prabhupada's books carefully, from beginning to the end. まあ、プラパダの本を最初から最後までとても注意深く読むということです。Study Srila Prabhupada's example very carefully. That is described in Prabhupada Lilamrita and Transcendental Diaries and other books about Srila Prabhupada. まあ、シラプラパダのことについてもそうです。素晴らしい例として、例えばリラムリタダイアリーなどにプラパダの史跡が書いてあります。それをに従う。It will give us complete picture what Krishna consciousness is. Then we'll have complete picture of Krishna consciousness. まあそうすればクリシュナ意識の、映像が完全にこの私たちの中に映ってきます。And then we will not be so easily bewildered by so many different opinions of so many different people. まあそうすればたくさんの人たちからのいろいろな意見に惑わされなくなって固定されます。So this means to go from the stage of kanishta, unsteady devotion, to the level of nishta, fixed devotion. まあこれが私たちのカニシタからニシタ、その固定した段階に行くというプロセスです。So this is very important for us. That's why Prabhupada was saying that the best of me is in my books.
If you want to know me, read my books. まあですから大切なポイントは、プラブパーダは私を本当に知りたかったら、それは本の中にあるよと、そういうふうに言いました。Is it answering your question? Okay. So, priority is Srila Prabhupada in his books. そしてそのプラブパーダの一番重要なことは、その本に書いてあります。Okay. More questions or? Lower self, what exactly? In translation, it's mentioned lower self. Lower self, yes. Those are the material desires or material attractions or. Yes. In the purpose, right? Lower self. In the one should control the lower self by the higher self. Okay. Yeah, lower self means, yes, material desires. Even the scientists, they say that you have this, in the brain, you have this neocortex, which is like is in charge of finer human capacities for deliberation, analysis, conscience, and responsibility, and all these things. まあ、ローセルフ、ハイセルフっていうんで、そういうことで、ローセルフっていうのは、これどういう意味ですかと。で答えは、まあ、物質的な欲望とかの話で、同じように科学者も脳について、研究しています。そして人のキャパシティ、能力、アナロジーって類推とか責任感とか、まあそういうことをサイエンティストも調べています。And then you have the core part of the brain, which is in charge of animal functions, like eating, sleeping, mating, defending. まあそして真ん中の方にとても中心になる機能があって、食う、寝る、食べる、寝るとか、生活をするというような機能がそこにあります。And it's actually called animal brain. それは動物の脳と言います。For example, we follow regular principles. One principle that we don't take intoxications. まあ4つの原則の中で酒飲まないっていうのはあります。陶酔しない。And the scientists, they say that, for example, alcohol, what it does, it dissolves the neocortex. Neocortex is external, the external part of the brain. まあアルコールを摂取すると、外的な脳の働きが増す。Dissolves, yes. Dissolves. More going. More work. No. Dissolve. Dance. Finish. それは Destroy. 逆でした。それが壊される。This is why people have hangovers, because the part of the brain is destroyed. Hangover in Japanese language. 二日酔い。それによって脳が破壊されて二日酔いが起こる。酒飲みすぎると。シーズエキスパート。リメンバー。難しいです。ロシア語からできるけど、英語からちょっと難しい。ちょっとでしょ。うんと難しい。So, yeah. And brain cells, they don't recover. That the ones you have for life. Whatever you lost forever. 脳というのは再生しませんから、なくなればもうそれ以上はまた再生することはありません。And so, if you drink long enough, you have no brains left, practically speaking. まあだから酒 Physically. 飲むと脳が破壊されてしまうわけです。実際的に。Like one devotee,
he was in medical university studying to become a doctor. まあ、あるで、検診者が医者のことを病院の先生の勉強をした人がいます。And as part of their studies, they, you know, vivisect or cut the dead bodies, and they see inside what's happening. まあ、体を、まあ、2つにこう切ったとして、どういうふうにの内臓とか脳とか形成されているかという、そういうのを研究していた。And he said his teacher was showing the effect of alcohol on the body. まあ、先生はこの酒がどれほど体に影響を及ぼすかということを教えてくれました。So there was a body of one very big man, apparently, you know, some kind of prisoner or some, you know, criminal with, you know, tattoos on the body, you know, kind of prison tattoos. And his skull was open and the brain was showing. まあ、男の話ですが、その人はなんか罪深い人で、入れ墨をしているような人でした。そしてその人の頭蓋骨をこう開けてみる。And so he had like very big head, but the brain was only that big, you know, small brain, very strange. まあ、頭は大きいんですけど、脳みそはすごいちっちゃいので、なんかおかしかった。And the teacher was saying that actually he had normal size of the brain, but because he was alcoholic, he was drinking too much alcohol, so all the, you know, external part of the brain was dissolved by alcohol, and only that much of the brain left in the head. まあ、アルコールの飲みすぎです。それで脳が小さくなって、その外的な脳がとても小さくなると、そういう結果を酒を飲むことで彼は結果を受け取ったわけです。And this is why, you know, like drunkards or alcoholics, they become socially irresponsible and they are guided by animal instincts. まあですから社会的にそのような酒飲みっていうのは社会で、問題を起こして無責任なことをして動物のような人間になってしまう。And so this is why, for example, we don't drink. まあですから私たちは酒を飲まないわけです。So this is important that every part of our tradition is helping us to develop our higher self. まあですから私たちはそのような、経典の教えにこう従うことによって自分の高い自分を助けることになるわけです。To take best advantage of human form of life. まあ一番発展しているのはこの人間の体です。So I have questions. Long time I have same problem. So if you know different opinion, so our stage by stage, not advanced, but generally everybody have to do something. If something decide, so you have to talk different opinion. So what is the principle at that moment? Is a devotee discussion? How to develop Krishna consciousness movement. So most important point, I don't know. So how we can discuss and point, decide some, you know. If there is a difference of opinion? Yes. Okay. So if somebody opinion, but if no talk, the frustration, if we use is too strong, then the other people, you know, cannot talk. So like that. So how to make balance? まあ我々が何かものを決めるときにそのどのようにして決めるかの原則をちょっと教えていただきたいっていう話ですけど、例えばその全然違う意見が違ってしまえば自分は引っ込めてしまいと思って。引っ込めてしまえばそこにフラストレーションが起こって本当の解決いかないし、ものすごく強くしてしまえばまた他の人たちが引っ込んでしまったり、そうするとやっぱりそこでうまく後々働かないと
で、そこら辺はどういうふうにバランス取ったらいいんでしょうかという。If I remember correctly, there was a discussion or argument between Shyamasundar Prabhu and Malati in the presence of Srila Prabhupada. And I think the topic was, who is higher, Narayan or Krishna? Who is the original? If Krishna is coming from Narayan or Narayan coming from Krishna? まあ、このディスカッション、やりとりが、アーギュメントってやりとり。まあ、やりとりがあったんですが、シャーマスンダラプラブとマラティさんのやりとりで、シュラパラパダがその時生存していた時です。でそのトピックは、ナーラヤンが最高か、クリシュナが究極なのか、根源はどっちでしょうかということ。And Srila Prabhupada listened to Shyamasundar Prabhu. He said, "You're right." And then Malati was making completely opposite point, and Prabhupada said, "You're also right." And then somebody else said, "Srila Prabhupada, how can they have opposite opinions? How can they both be right? This is impossible." And Prabhupada said, "You're also right." まあ、ここで、まあ、面白い話なんですが、シャーマスンダープラブがあなたが正しいと、プラパーダが判断しました。で、マラティさんは全く反対の意見だったんですが、プラパーダ、マラティさんに対しても、それは正しいと言いました。で、両方正しいということになるので、矛盾が生じてしまうわけですが、それはこの不可能だ。他の献身者が言った場合。そしたら、その他の献身者に対してプラパーダは、それも正しいと言いました。Because it is true that in scriptures both ideas are supported. まあ、経典によりますと、その2つのアイデアを両方サポートする、そういうことが、まあ、経典には書かれるわけです。For example, we say that Krishna is the source of Narayan, and other people say Narayan is the source of Krishna, and both are explained in scriptures. まあ、経典の中にはクリシュナはナーラヤンの元がクリシュナだっていうのと、また逆に、クリシュナの源がナーラヤンであるという、その両方が経典の中に書かれています。Because from, actually not Narayan, but Mahavishnu, from Vishnu, Krishna is coming from Vishnu, and therefore Vishnu is accepted as the source of Krishna. But this is not Shyamasundar Krishna, this is Krishna who is the avatar for Dwapara Yuga. Black, he is black, this Krishna is black. ここで、まあ、結局、まあ、ナーラヤンではそのマハービシュヌなんですけど、マハービシュヌからクリシュナがやってきたという記述があると、そうすると、マハービシュヌが元だということなんですが、しかしそのクリシュナはシャーマサガラではなくて、ドワパラユガ時代アバターラの黒いクリシュナだということです。And this Krishna is coming every Dwapara Yuga. このクリシュナはすべてのドワパラユガに現れるそうです。But there is one other Krishna who is not black but dark blue, Shyamasundar. しかし他のもう一つのもう片方のクリシュナはシャーマスンダラで深いブルーです。And he is only coming one time in the day of Brahma. そのクリシュナはブラマの1日に1回だけ現れます。And he is the source of all Vishnus. そのクリシュナはすべてのビシュヌの源になる。So Shastras support both points. シャストラは両方のポイントをサポートします。And if someone does not know these subtle nuances, then one can become very bewildered. ある人が片方しか知らなければ、理解できない。両方知るから理解難しいです。両方知らないと理解は難しい。And so, therefore, whenever Vaishnavas argue, they're both right in their way. バイシナバがそういうふうに、
議論をするというのはそれは正しいわけです。それは両方正しいわけです。Provided, of course, they support their arguments with Shastra and Guru. まあですからそういうやり取りがあるときはシャストラやグルに頼ってやるわけです。Therefore, we have to understand the unity in diversity. 私たちはユニティ・ユニバーシティ、宇宙の調和をちゃんとすると。And something which is good for one person may not be good for the other one. ある人にはとてもいいと。他の人にはそうではない。っていうのがあります。Like in our society, there is a very clear kind of difference between two types of devotees. まあ、これ私たちの社会ではとてもはっきりしていますが、2種類のタイプの献身者が存在している。One type is fundamentalists. ファンダメンタリストって何ですか？ And the other one is liberal type. リバル。Yes. 熱狂的な献身者、一つは。で、もう一つは、リバレー。Well, fanatical, not exactly. Fundamentalist means, literally, I want to follow everything to the letter. And I don't have to think. I just have to do. まあ、あんまり考えないで、ただやると。原理主義者。ファンダメンタリスト。原理主義者。と、もう一つは何ですか？リバラル。カタカナで聞いてる。この青いとこ。Anyway, we can say that one type of devotee is hard line, 自由主義者。and the other one is soft line. まあ、一つはとても柔らかい人、そしてもう一つは硬い人。And this becomes very obvious, like two parties almost. まあ、大体二つのパーティーに分かれます。And, the real understanding is to be broad-minded. 本当の理解は To have broad mind. ブロードマインド、大きな包括した頭から。I'm really sorry to use these hard words. Широкие взгляды. Широкие взгляды. 広い心を持つということが大事です。And broad-minded approach means that fundamental devotees are very good, and liberal devotees are also very good. Because fundamental devotees, they help to preserve the tradition and not to change the tradition, and liberal devotees, they help to expand the mission. So quality and quantity. One is working on quality, the other one is working on quantity. まあ両方いいと。原理主義の人はその歴史に基づいて変えない。やり続けるということで質を高める。で、自由主義の人たちはミッションを広めるためにそれを広めていく。両方いい。それが広い心。So therefore, broad-minded devotees will say, yes, all of you are right. Just continue with your Krishna consciousness. まあ、原理主義の人はそれはよろしいと。まあ、クリシュナ意識を続けてください。As Prabhupada was saying, if you cannot agree on something, agree to disagree and continue. まあ、もしそれを受け入れると、まあ、受け入れなかったとしても、とにかく続ける。続けること。Thank you very much. What is the reason for the Australia?
про него я хотела узнать, можно ли его полностью искоренить, полностью избавиться, или вожделение все равно до самого оставления тела остается у нас, просто мы можем научиться его контролировать. So she's asking if we can become completely free from lust, or we will not be able to become completely free from it. We just have to learn how to control it. まあ欲望から我々は完全に自由になれるのか、まあそう、コントロールするか、自由になれるのか、それともやっぱりコントロールっていうのがあるのか。Yeah, to become free or to control lust are both non-devotional ideas. まあ完全に、欲望がなくなるということは、この献身っていうものがもうないということになっちゃう。Because devotional idea or idea of bhakti is that lust is nothing but transformation of the love for Krishna. まあですからこのバクティの哲学というのは、その愛というのはが変容してこの欲望になったと。It is the same energy, but it is wrongly applied. Then it becomes harmful. まあ同じエネルギーですが間違って使われると大変なことになる。Like electric energy. まあ電気エネルギーと同じです。If you touch live electric wire, you'll be shocked. まあ電気に触れれば感電します。But you know, same electricity is running throughout the building and gives so much benefit. まあしかしビルを電気を回して、使えばたくさんのいいことが起こります。So therefore, this energy, like one brahmachari came to Srila Prabhupada, and he said, Srila Prabhupada, you know, I'm very happy because I think I became completely free from lust. I have no lusty desire. まあエネルギーのことに関してあるブラマチャリが自分が欲望の望みから完全に自由になったらプラパーダは喜んでくれた。僕は言いました。そうなったら喜んでね。私の欲望ない。とプラパーダに言った。言ったんですね。And Prabhupada looked at him, you know, gave him very concerned look. He said, everything is good with your health. Maybe you should go to the doctor and do a checkup. Something's wrong with you. まあプラパーダそのブラマチャリに、なんか問題がそうかと言って、まああなたは病院に行って見てもらう必要があるんじゃないかと。So this energy is always there, you know, because this is actually life, what we call lust. That one astrologer told me that, you know, lusty desire is a symptom of good health. Good health. まあエネルギーっていうのはいつもあるわけ、存在しているとなくなることはない。まあ実際には生きているということは欲望です。であるその先生術師が、言ってましたが、その欲があるということはそれは健康的だということだ。And so lust will always be there because it's Krishna's energy. クリシュナのエネルギーですから欲というのは常にあります。And we can suppress it artificially by some yoga practice, as Prabhupada mentions here, actually in the purport. まあですから、まあヨガなので外的にその、人為的にコントロールしようと、すると。But it's not possible to become free from it. まあその方法では、欲望から自由になることは不可能です。And devotional understanding that we just have to use this energy properly in Krishna's service. まあ献身者の考え方というのはそれらをクリシュナの奉仕のために上手に使うということ。That's why Narottam Das Thakur says, Kama
karma pravartane. Krodha bhakta dveshikane lobha hari kata sadhusanga. So he says that in his Prem Bhakti Chandrika, he says that I should use my lust in working for Krishna. ナロタマさんが言っていますが、私はこの欲望を使うべきだ。クリシュナの奉仕のために。そういうふうに言っています。We have this energy in the body which can be used for sense gratification, but if we direct this energy for Krishna's service, then this is the proper use. まあですから私たちのこの体の力を、エネルギーを自分の喜びのために使うこともできるけれども、クリシュナの奉仕に使えばそれは正しい、ことになります。If you have lusty desire, very good, then do some renovation work for the temple. まあもしあなたがもっとすごく強い欲望があれば、その規則的なお寺の奉仕に使えばいい。Then it will be properly utilized. それが正しい使い方。エネルギー、力の使い方。All right, so is it okay? Она имела в виду не вот грубое вожделение, а тонкое вожделение, когда мы чего-то желаем. То есть не вот связано, что с тонким, с грубым желанием, а именно вот, то есть желать чего-то, например, если у нас нет квартиры, да, то есть вот желать, человек может желать это так сильно до конца своих дней. И может не оставить эту идею. Ну, например, да, то есть это тонкое, не грубое. So she's asking about subtle selfish desires, like desire to have an apartment or house. So what to do with these desires? まあ希薄な望みはじゃあどうしたらいいでしょうか。And the answer is the same, that if you want something, do it for Krishna. まあ答えは同じです。何かある力があればクリシュナのために使えばいい。If you want to have a big house, okay, but get a big house and install Krishna in there and make this house into a temple. まあ大きな家が欲しいというならそれはそれでいいと。クリシュナのお寺をそこで設立してそこにご神体を置けばいいと。А если дома нет, и Кришна не дает? Дома нет, и Кришна не дает дома, а желание остается. Например, для родителей иметь. Потому что родители страдают из-за того, что у них нет дома, а она страдает из-за того, что страдают родители. И это уже тянется долго лет. Вот. А родители преданные? Ну, мама как бы, Мама сейчас стала уже преданной. Она и мы вместе на фестивале. На садку Сагара, да. Мама восстановила. Вот такой, то есть тонкий вопрос. То есть, короче, надо весь искать, когда у них дом будет. Я так понимаю, это не Нет, ну пока его не будет. Вот, то есть от этих вот таких вот. Если дом есть, она его задействует. Now it becomes more complicated. It's not her house, it's house for her mother. まあとても複雑になっています。これはあなたの家なのか、お母さんの家なのか。Well, I think this is mother's business. Mother has to get that if she has this desire. まあお母さんのこれは仕事かもしれません。If you worry about Krishna's fulfilling other people's desires, then it becomes very complicated. クリシュナを喜ばせるために、まあ、考えてしても他の人のデザイア、望みをまたそこに考えればまたそこでちょっと複雑になります。Махарадж, а как вот понять, вы говорили, что... Можно маме игрушечный домик подарить, пускай будет счастлива. I suggested that.
she can give her mother a toy house, make her happy. 彼女がおもちゃの家をあげれば彼女は喜んでくれるでしょう。お母さん。Like one devotee was inviting brahmanas to his house and he was giving these brahmanas cows, but not real cows, plastic cows. So he's following tradition according to his capacity. まあブラマに施しをするときに自分の容量というものがあるので、プラスチックの牛をオファリングしました。С самого начала, как бы текст о могучей руки Арджуна, осознав свое превосходство над материальными чувствами, умом и разумом, человек должен обуздать ум с помощью одновременного разума. Само по себе вот это, осознав свое превосходство над материальными чувствами. Осознать свое превосходство над чувствами. So she's asking, knowing oneself to be transcendental to the material senses, mind and intelligence. So what does it mean to know oneself to be transcendental to the material senses, mind and intelligence? まあ心とか知性というのは物質で、何節？同じ説の最初。43。3の43。今読んだ。43。あ、それ訳に、これがいいんでしょ。はい。どこだ？後半？精神的な知性で心を制御し、精神の力で欲という悪ことを知らぬ敵に打ち勝て。一番初めに。このような本来の自己は。質問は何？感覚、心、知性になんか。はいはい。五感と心と知性を超えている。そう、これは。知性を超えているってどういうこと？この知性を超えていると、本来の自己は、それはどういうことですか？ So how can we know ourselves to be transcendental to senses, mind and intelligence? どのようにしてこの超越的な存在を自分の心や感覚で知ることができるでしょうか？ Transcendental means one who is not affected. 超越的ということは影響を受けない。影響はないという。And we become affected by the motive material nature through senses, mind and intelligence. ですから私たちが影響を受けるということは三様式を通して心とか感覚を通して影響を受ける。And in this way we become victims of circumstances. ですからこのような状況でビクティムって恐れる。Circumstances. 状況にその対象になってしまうの状況の。But we all have experience. I mean, this experience is limited to our devotional service, that when we are engaged in devotional service, then Krishna is making arrangements. And these arrangements are completely unaffected by the circumstances. 私たちは自分たちの経験には限りがありますので、クリシュナアレンジを期待する。This is what we call miracle. That things are happening in such a way that it goes completely against the circumstances. このようなことで完全なアレンジがあると。で、時にその奇跡が起こって、全くその状況が逆転することがあります。And so here it means just by engaging ourselves in devotional service, we can understand our transcendental nature. ですから私たちがこのように自分の感覚とかを献身方針にエンゲージすることで、私たちのこの自分の質が分かるようになります。So we just do what Krishna wants, and then
we become completely unaffected by external circumstances. まあ、クリシュナの望みを満たすようなことをしていけば、その外的なものからの影響がなくなっていきます。It's not theoretical understanding, it's practical by experience. これは実際的な理解で、theoretical って言うんですか？Theory, practice. 実際にやることできる。その言うだけではなくて、実際にやってみる。やって理解する。And every devotee has the experience how devotional service brings one to transcendental level. まあみんなそういうことを研修者はしています。どのようにして研修方針によって超越的な段階に引き上げられるか。Of course, level is different. まあもちろんレベルはそれぞれですが。Like my Guru Maharaj gives an example that if you're drowning in the water, so this is water of material ocean. Drowning water. 水の中に沈んでる？沈んでる？ What is drowning? 日本語で泳げないと沈んじゃう。沈んじゃう。泳げないと沈んじゃう。そんな話じゃなくて、沈んじゃうのは見てる。物質世界で。物質世界で。レベルがありますね。みんな沈んでるんですけど、いろんなレベルがあります。世界で皆さんそれぞれの知識溺れているんですが、そこにもレベルがある。And someone pulls you out of the water. Then even if your head is above the water, you're already safe from drowning. まあ水の中に入っていたまま顔が出てると、そこで空気が吸えると、助かったと。そういうレベル。But you can be completely pulled out of the water. Then this is a higher level. でもその湖に立っちゃったら、高い。顔だけか、全部立つってことですね。沈むときに誰かが抜けていく、助ける。ちょっとでも上げて、顔だけ出してても、もう生きてるみたいな。しない。ただ、すべての体を出すこともできるので、それぞれのレベル。助けられる側の体験として、水の中から引っ張ってもらって顔だけ出たというレベルの人と、体全部がね、もう水の外に出たと、そういうレベルの人がいます。So you can be like a couple of inches above the water, or you can be a few meters above the water, or you can be flying on the airplane like a few kilometers above the water. It's all about the water. そうやって、例えば顔だけ水から出たという人と、体全部が出た。またはその飛行機に乗って何キロも上に行った。そういうレベルがあります。But even if you are a few inches above the water, you're already liberated, you're already safe, you're already transcendent. ちょっとでも出れば、もうそれは超越的なということになります。Is it helping to understand? So you just have to be engaged in devotional service, then you can understand. そういう献身方針に従事することで理解できるようになります。Alright. よろしいでしょうか。I think we should call it a day. Finish. Srimad Bhagavad Gita ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Nitai Gaur Premanande. Bhakti Rasayana Sagar Maharaj ki Jai. Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. Nitai Gaur Sundar Prabhu ki jai. Improving English. Yes. I don't know. My education very small.
Everyday learning. New words. Hare Krishna. ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、これで、ここまででいいですか？Спасибо большое. え？ Спасибо большое. そうそうそう。Yes? アナンモーティマタジですか？ガンガーです。ガンガマタジ。Oh, Hare Krishna. ハレクリシュナ。これでいいですか？ありがとうございます。みんな続々とログアウトしていくじゃない。配信停止してる。宮村さん、ありがとうございました。本番に強い。